Maidir fiúin. Agus is mis a sífra agus seo ar chlub Gael Uí Lochlainn. Is club med a car Kilkenny. Is he an tain club atá fácas a chathair. I'm reading with a monster and quid is mo. She Kilkenny an príomhcúnta Donamont. Ta anna quid búta going. Ach níl an call Céine going a pell. Ar an céad dainach de mí man for néideag seachtaine. Bhí sagart ag clóra is sépil i Kilkenny. Bhí fearn Kilkenny i láthair. Arnar an le hún, tardú nniu, agus sáú a gar bhécha, mar a bhacha míad ar bheith cúna féin. Níos déanaí an lá sin, bhíidir ag imirta cluiche ceannis an héireann. Agus ná líg sin go gathú, agus suir sin go bhfuil ámain. Tar éis an aithfrin, bhain an tagart an róbadó. Bheadh sé suas a cumán, agus bhíodh sé leis an fearin chun tréanáil. Faoi dhearrá an lé, bhí beann uile ar an búta aige. Bin an tathair Tom Murphy, sagart áitiúil sa pharóiste agus iarmánaí do Kilkenny.